ola thir tu le nga thatu te in zawa in chbele vekule hei tun lai chu ramri mo khar chungchang kan boi pui na sem ema a thanin khar kan support ta thanin kan support lawa teng khanin aw ron pui te po vanapa hol ko ta te pon lo nei to ni kha engpo ni sala Myanmar chung sala chua khwa tanga bo long tlai khomi pelram sang ruang mu ani tuwa CYLA chuan Myanmar ramri an khardon ti thu chua kha aron omle tlat mai ni Central Young Life Association Shwai tu ten Akasvani News Aizol an Shridanin pelram sang ruang hi voi in tlai lam khan chimtui pui le sala chuain kara mu ania hemi chungchang hi sei homek ani chungin ramria insum don ton hi khari an tum thu an soini pelram sang le anaw pelal thamwan te hi an pick up motor mangin sumdong bungrua phorin karkalta ni lai ni khan sara chua panin an kala khuwa hi atuk ni ngani khan thlengin hotel pakhata anin kata pelram sang hi hotel atanga chuak chu ni ngani zandar ku atanga zandar ku atang khan omna chen riat ani talawa voi in tlai khan aruang hi mu anita ani zirtop ni khan sala chua khuwa kol sumdom pakhat chuan pick up chunga amu ni in asaya motor chabi le driving license su anaw pulal thamwana hi apeya au omna ero a hriat lo thu asaya sala chua hian mobile phone signal aum lo wangin au bo chungchang achung ta hriat tir tur hian pulal thamwana hi long tlai lama ain khal howa CYLA hruai tu ta hriat tir anita ani CYLA hruai tu ta le mara thalai general headquarter hruai tu ta chu ni zandar sari le achan ve khan tuipui feria in bukhomin he thil thleng chungchang hi an sei hawa pelram sanga chanchin hi hriat chuange ni se ti an rela Myanmar ram chunga rakhin hi helpol arakan army te po phone manga thu thonin an opram chunga thil thleng ania wangin pelram sanga chanchin rachiang tura an mo phurna len chuak turin an hriat tir towa voi in tlai dar thum thlenga a chanchin hriat ani lo chuan longtlai le siaha district atanga sumdong te Myanmar lu le chuana kalkhan zong zong danga sumdong kalve zong zong dancha ani tur thu an lo pong lok to ani tin a thu chua aina talan dan chu ka kha ania Myanmar chung sala chua khuwa atangin abawa longtai khomi pularam sang ania ti chuan chu arwang an muta ani poikhop maya chumya wang chuanin CYLA chuan Myanmar ramri hi khari an tum ani mela engapo ni sala nya ramri khar hi keini chuan kan thop thata a chan chu enge mo chena inti buena neu te inti thiam lo neu te enge mo poi neu hi thil a thlen thin awang hianin ramri khar lo hi chu a him lo ve ramri hi khar nge ni se ti hi mi pui te poina kan support ta ania chumi ti hlotlena an om tur hi alom om lama ngai taila matang de to a in mun to kha ni shima amaro chu than khatin Myanmar ramri khar tur chungchang dulawin kong anlo zo vele thunga khatiang kha ania amaro chu atam jok chuan Myanmar ramri khar hi kan du tlan da ni in alangani social media lam shuma po chowang chuanin hemi khari hrim chu keima pon ka thlopa atha ka tia ti buan neu te engamo buan neu te hi atama chowang chuanin ni khari tia ho tu telamina thu chuan siam po hi mi pui lampon kan thlop nge ka pe sei ani ole hangpo ni sala pulal lam sanga chung le khatte kan torpui em a hetianga ruang mu anan ni ta zel mai hi areluna thak em boka kan chung te tuem mote hi nia khatiang khanin an ruang chumia chuanin khuwa tang ya bawa arwang mu ti te hi
han hrewe nol taila min den dan chu nawia wang maro chu kan chunga thleng ni lo mi chunga thil thleng hi chu tor thiam dan te hilom ve zela ma se kan chunga thleng anga han ngai thau taila tiru kan chung te chumi ram atangin abawa chumi ram kha chung atain abawa arwangan mu han tindol mai se ril do na dan tur kha han ngai tu taila tin kan ram ko chung anga po nia ruang mu te hi atam em khoi muna po hian chumi chu arwangan mu ti hi ani deuh zela chuwang chuan film khur hi anga em khoi lova emo kal mai mo te hi film khur angai to ni achan chu tun lai ami sualan tama eng angin nge an thi dang ha kan pa hrawek to thin si lova chuwang chuanin midang an film khur lawani poem ke mani tal hi film khur itum hramang o ti lai kha kan han chale tu chawani ole pawni sala thil tu te zong te in sawa chunga ka long thu ka soini ka lo me